Ahí se ve la mata de plátano. Se ve la mata de plátano. Ya. Siempre cámara. Yo no aguacate la diablo, vea. Mire el aguacate. Todo está para... No se ve nada. Allá la yeguita Ya le enfoqué, que pecado esa yeguita ya. No, esa yeguita la mata la tenemos.